Kedamtang arnisi nini angbong media along neli ahin pen inut oso pen kachepatar alam kaningje aputhak penang an klanglo. Si laso aputhak si neli nanglitum athengno lam klarsi pingtung. Alamthe ke lalo, pini ne-olo ilitum kachepatar me arideng, ari pen kachepatar pen ajoksi la-an lam kethe pulo tangte itum Karbi akhei along je kachepatar pu ahormu abang ta mane avedet nangpo. Ahoklo. Athe kachepatar ke neli nipi aron mele chepatar kali. Kachepatar ta neli ingjir aron mele chepatar kali. Kachepatar ta ne sopi aron mele chepatar kali. Kachepatar neli korpi aron, nelitum hem isi angbong asonsi ako pen adorapet. Lasi halabangso aningve chingkije tetan chet amat ethe thini alam ke tengchet barchet amatsi ethe thini alam ke chepatar along ta leledet ne alam ta lerok lake dokoklo, labang ke diya chohanglo. Setame kachepatar alam pen pini Karbi Anglong arlo hur chodut pulo tangte itum Karbi akhei along non kevang arni ke kachepatar pu ahormu ta avedetpo bon pusi neli ning thelo. Si chepatar ahormu ta avedetpo te lake ning arong alamlo. Lapen laso alamthe aputhak neliphan chiklo jonthom jonphli aphrang mano neliphan laso alamthe nangpu abang dolo. Pen neli alam ta neli chelonglo. Seta neli pini ason son arni aphansi kanghon. Pini ason son arni rat aphan neli je laso ahormu ke neli kachepatar pensi ningje chot pu ahormu pini arni ason pensi neli kanghon. Pente neli la kachepatar alam pen abat jongsi neli kaheno, neli nekeng kaheno, nemek kalangno, lapuson jongsi lason abangphu atum pen, lahai abangpi atum pen neli do pu jongsi nangtum along proman do pulo tangte neliphan nangpi tame, neli halaso arni masi nanglitum aphan neli nangli kengchot dong mangchot dong. Neli ta neli lapuson neli mek kalangno, neli ri kalangno, neli keng kalangno, neli ave, kachepatar masi kachepatar. Laso alam chot. Pente ahoklo, itum ko so Karbi atum ke chodet jundet penak apot. An alogot ta hor ta jundundet dokok apot. Lasi chodet jundet ahut lote ethe alam ta thethom damjui, thethom alam ta thephli damjui. Lahai dokok, labang ke chokchedet lo he. Seta laso kachepatar alam ajoine pensi pini bhari politicalize. Neli ta, neli so do, neli piso do, neli korte do, neli ong do, ne rat do, nephan ta batai hini Phuloni MAC pen nangpahai-etlo. MLA ta neliphan ke-ongdung pu judam tang abatai nangpahai-etlo. Neli jongsi ajir ingklui pen mek langno keklem, no langno loksi keklem, rat aphan jongsi akimi akam ne jat ta klemkle pute neliphan batai hini batai thom rat atum nephan pu nangjok nangpahai ma. Lasi pini penang media along, penang political party atum, bihekoi APHLC atum neliphan Januar penang pangbar, Thero penang pangbar, laso abangke neli atum aphan pinrem, sodak pen pinremlo. Son le chipu pulo tangte alanglitum ke reng-angjang pensi procession kedam. Hala aphan bisar hena. Hala ke thekdaklo kadokave ta. Karbi ahomaj along reng-angjang pen pine procession kedam. Reng-angjang pen tovarpi kehelat. Lake ante me-ulo mate. Alangtum si Thero lo. Halatum si Thero lo. Lasi neli pudamji abangke lason kali, neliphan ta ahoklo, neli jongsi kechokche kelele do pulo tangte neliphan ta nangpare noi. Chepare seroi nang. Seta mane chokche jali le chet alingsi berdun sisit nai, berdun rurup de nai pu laso abangke chokche, je neli nangtum angno pini nelitum kachepatar abangphu, abangpi atum lamhoi avepin pen pini la-an alam kapathe labangke chokche. Jongsi abangpi atum pen, abangphu atum pen nephan, netum aphan kachepatar pen nangpu sisidet, kachepatar pen nangpu remret pu jongsi nangtum along lamhoi do pute lata vannoi. Ba ne ahin pen tame, ne kachepatar chot ale, court recording kuri mat pai thang aret pu jongsi nangtum aphan ram lamhoi van pute la tame lamlo lake. Seta pini ke kachepatar abangphu abangpi atum lamhoi avepin pensi pini ke la-an lam kapathe abangke neli kadokave ta choningrilo, lason ke mo non aphi bang pak aphan ta vi nangne pusi neli choningri. Pen tangnon kevangji arni Neli kadokave aphan choningri lahenlo, itum chepare seroi na, chethan chimum seroi na, kechokche kelele do-an tame ilitum chedida seroi, chepakeng seroi pen le itum ke-ongdung Karbi akhei aphan akimi aphan mathalo na. Lasi monit neli pichot gailo, kadokave ta lason junurem an ke chepatar jadi aphansi neli choningrilo, neli methang tame monit lason abang ke keklem chokche pusi neli nanglitum kadokave angno, rat angno, neli ahin pen chikubirlo. Nangtum angno laso aputhak ningjelo. Lasi laso alam ke komatne ke viral abang dopo setame kachenam kalidet tahai po, komatne ke penya intention pen tahai po, seta neliphan pen jongsi paru ponlo pote ardi dochet po pu lahai pekamatha pen dopo, chepatong seroi na neli do tahai po, setame neliphan jongsi laso adim along piponlo pote ardi do muchot po. Pine pu alam ta dopo he, seta neli mo ningjelo, nangtum lasi kadokave aphan ta neli puthot choningri thulo, neli lam klar ke lam chotlo.